Assalomualaikum barchaga. Siz Dembermes kanalındasınız. Dembermes kanalının жүргізушісі мен Нұрқожа боламын. Бүгін мінекей Шымбай мал базарын түсіріп қайттық. Каналға ағза болмағандар ағза болып қоямыз. Осы видеоның төменінде телефоныңыздың шеп тарифінде, яғни телефонның қақ ортасында шеп тарифте подписаться деген жазу бар. Соны басып каналға ағза болып қоямыз. Ал олай болса бүгінгі видеоны тамашалаймыз. Al nişeden aldık 10 bolsun ağa. Ya qaytdı. Bitmeydi 8'den soradı. 8 milyon somdan sorat taneki. Bugün arzan ba? 8'den sorap turttu. Satpay ap qaytıp baradı. Endi bozar göremiz. Aa Usman Yusuf'ga qaytdı dep atadi. Aa oladı. Basa ver. Aman bak. Hadi mayda Қазақстанға сәлемдік қояйын. Болады сәлем. Al Beruni ağalar қатырды. Bugün неше сауын алдық? 11 сауын алынған bugün de. Gap жоқ, қараң. Al, mına siz ustap ketкен сауын неше болды? 21 неше? 21 milyon 800 deydi. 1, 2, 3, 4, 5. Ana 5. balası, naşar eken balası. Sütüne gelsek barga uqsayt neçe litr sütü var eken? 10 litr sütü var degen. Balası naşar. Aldındagı saz birinci tuğum deydim da naşar. 21 800 dedi ya bunu qatelesmese. Mınausu var en birinci tuğumu deydi. Balası naşar eken bunun da. Sütüne gelsek boladı ortaşa endi neçe litr eken? 5 litrдің şamasında sütü var ağa. No may diyelim ba sonda negizi. Tek maldın forması demesin. Balası naşar. 23 milyon 500'gə alğan məsağan 23 milyon 500. Qəb yox. Beruni'ye yol aldı. Qalanın işine labo sizдің қызметіңізде mal bazarda ağaççam tasıyımız dedim da qarang ağaç bazarının qasında. Mine uji klient. Ava. Labo mine 698 degen. Telefon xizmetçisi telefon nömrəniz neçə ağa? 99 368 7078 baylansam sizə labo xizmet gerek bolsa. Ava. Болады аман жүрің аға, күш қуат берсін. Assalamualaikum. Так, 12 milyonga aldım деп атыртты. Болады, гәп жоқ. Қаққа жол алды? Октябрьге жол алды. Қане айдаш берейін. Не бонусқа берген 2 сырған біреуін ап қойған ғой, бір құлағындағысын. Октябрьге кетті 12 milyon сом. 12. Гәп жоқ, отла озақ болсын, қораңызды болсын ал. Бермей қалған. Так, 7 milyon somdan bermей қалдық дейді. Мына жерде 3 қошқар бар екен. Майжапта абат аған қошқарлар 4 жасар ма, 3 жасар ма неше? 4 жасар. 4 жасар екен. Нешеден болса бере жақ түрі бар енді бұны? Өтсе бере жақ. Мұнда маллықларын көріп тұрсыла болады. Орташа болады. Бермейді дейді, қымбат сауда дейді. Telefon nömrə aytayıq ba, şart emes ba? O özünün nömrəni bilmeyim. Ava, болады. Satsam болады ғой, әкемнің балалары. Не керек, атаның басы керек па енді? Ава. Тәме құрғыр жаман ғой, а? Тәмете бересің. Саудагерлерім үстіңнен нан жеу керек қой, Ава. Бер. Ава, дұрыс. Аман жүрің. Яқшы, аман жүрің. Аман бол. Яқшы. Ал, оң болсын. Егіз қозылы қойымен бірге анасы бар. Балалар теңілесіп қалған өзіне. Незат қошқарма бұлар тоқты ма? Екеуі де қошқар дейді. Мұнда анасы. Болады, маллығы жақсы. Нешеге бердік аға? 91. 9 milyon 100'ge satılған үшеуі. Сонда 3 milyonның hesabынан Қамсарыққа баратыр. Нешінші центрға? Екінші центрға. Несі етін дұрыс па? Дұрыс. Сөргенің, Дұрыс, кәп жоқ. Яқшы аман жүрің аға. Кәп жоқ. Біздің қоңсылар сауын сиыр алыпты. Ассаламу алейкум. Оң болсын.
Neçe bo'ldi? 22 million so'm pulga algan ekan. Bonus sırğa yok, birevi var. Balası naşar. Balası naşar. Balasına neçe aylık? 3 aylık. 3 aylıktın şamasında. 22 milyonga alındı, kaçta arkayım bolar. Bunda şeyelini. Polat alçıklı. Oh, var bol. Kılıçbayı aldım ha bir zat boğan o bir yerde. Tak neçe mınav kaşar? 9 milyon 700'ge alındı. Bağuğa Kuda kalesi. Saklayımız. Bolad otla uzak bolsun, qorаңыз olsun ağa. Gabi yok. 97. Gabi yok. Kamsarıqtın malı ekan. Neçe boldu ağa? Neçe boldu ağa? 1 milyon 950. 1 milyon 850 serki ekan qo'ya. Neçe kilo go'shtga qo'yib oldik? 15 kiloga qo'yib oldik deydi. 1 milyon 850 ga algan bunda. Gapi yo'q. Bular ne? Go'shtga alındımı? Neçeden bo'ldi ağa? 16 milyon, 16 milyondan. Neçe kilo? 140 kilo, 140 kiloni arkayın beredi Xudo kalesi. Atsız go. 2 milyon 100 ga alındı. Otla uzak bolsun, qorаңыз olsun. Keşe bazaram algan жоқ bu ediniz ya? Gapi жоқ. 2 milyon 100 ga alındı. Bo'ldi. Yok var, iyi bir her bazarını göremem de. Yigit şu itken işin narşını. Kaşar 8 milyon 200 volt dep atır. 8 milyon 200 vermeye apqacak. 82. Men aytdim, kes aytdim. 8,5 dediniz mi? 20 alığı diyorum. 8,5 degen 82 ga so'rab atdım. Qaytib baradır. Qaytgan malda xayır var ağa. Buyurganıdır. 2 milyon 300 qo'shar. Alındı 2 milyon 300 ga. Pazarga. Pazarga. Al, oң bolsun, oң bolsun. Pazarga yeke Qo'shqar. Neçeden bo'ldi ağalar qo'zi qo'shqarlar? 20 neçeden? 20 26 25 2 milyon 600 2 milyon 500. Kaşar neçe bo'ldi ağa? 11 milyon so'm pulga alındı. Neçe kilo go'shtga qo'yib oldik ağa bunu? 100 kilo go'shtga qo'yib oldik. 11 milyon so'm pul bo'ldi. Al oң bolsun, toqtılar bular ya, qo'shqar emaslar, qo'shqarmaya. Neçeden aldık ağa? Yekevi 3 milyon 200, 1 milyon 600'ün hesabına. Oladı, otla olsun. Neçe bo'ldi ağa oң bolsun? 22, 2 milyon. Üçevi de tuşa koya. Tuşa ekan üçevi de. 750'din de beregin. Oң bolsun ağa neçe bo'ldi? 2 milyon so'm. Toqtimi, qo'shqarma? Qo'shqar ekan. Anavisi da qo'shqarma. 2 milyondan aldı. Al otla uzak. Ağa. 25'ten qaytdi. Tak 25 milyon so'mdan qaytib baratıptı. Balası naşar, anasına tenglesip qalgan 7 aylıktın şamasında. İşin 10 aylık deydi mınan. İşinde var mı? Var. Neçe aylık işindegisi? 6 aylık boğaz. Buna balası 10 aylık dep atıptı. 25 milyonga bermey qaytib baratıptı. Hazırki vaqtda sütü yok. Sütü yok ya hazırki vaqtda. Sütü yok. Oladı. Mallığına gap yo'q ekan bunda. Tak kaşar neçe bo'ldi ağa? 8 milyon 200 ga aldım deydim lekin. Gap yo'q. Taneki neçe bo'ldi ağa?
6,5 milyon to'qlar tushadi. Assalomu alaykum. 2,6,5 milyon bor. To'qdilar. Yeli da bag'uga xudo xolisi. Qazaqa. O'risda yuradi. Qayoqdan o'risini? Tashkentga yo'l oldi. Al, o'tlar uzoq bo'lsin aqa. Sizga bonus juba kelgan ekan ya, ustini qarang, mashina yig'ib tozalab, bir shampunlab kelgan ekan, qarang. Gap yo'q. Nishidan so'rab qaytdi aqa bu. Ya, yesani yoqdama. Sirme deb qashib turibdi qo'ya u. Bo'ladi aqa, aman jiring. Nishidan qaytdi aqa? Nishidan qaytdi? 9 milyondan qaytdi deydi. Bo'ladi, gap yo'q. Oh, assalomu alaykum. Mahmud ağa. Aha, bo'ladi gap. Tak, al o'ng bo'lsin. Ana, birivi qo'shqar, birivi qo'y. Necha bo'ldi qo'yi? 26, 2600 qo'shqar ne? 2,400,000 bag'uga aldı xudo xolisi. Kungo'ja go'shiga yo'l oldi. Gap yo'q. 17,500,000 bo'ldi deydi bunani. Al, mana tuşa o'ng bo'lsin ağa. Nishiga aldık? Yeti bor ekan. Necha bo'ldi ağa? 1,200,000 ga algan. Nishiga go'shi bor sonda buni? 1,200,000 ga algan. O'zingiz shamangizda bir ayting qani ağa? 10 glan shamasına deydi. 1,200,000 ga alıngan. Bo'ladi ağa. 120 mingning shamasına tushadi sonda. Ava YouTube'dan xudo xolisi. Ne satıldı mı, satılmadı mı? 19,500 deydi. Tisi qalay ekan ağa bunun? Tisi saz. 4-nji tuğum balası naşar. Erkek ekan, kindi kele tushmagan. 19,500 ga satıldı. Sütüne kelsek 5 litrde sütü var. Gap yo'q. Bak, arjaqqa ketib qoldimi? 12 milyon so'm pulga olib ağa, o'ng bo'lsin. Bag' ha, bag'atni xudo xolisi. Deding sağa? 14,5 qalgan, 1,450,000. Buni nishiga qo'yib oldik ağa? 15 kiloga qo'yib oldik deydi. Sal qiyinroq bu. 15. Ha. 15 kilo qiyinroq ağalar. Qiyin, dim qiyin. Ya. Targ'il o'ng bo'lsin, necha bo'ldi? 9 milyon so'm pulga alındı. 9 milyon. Tana 7 aylık, 8 aylıkning shamasında. 9. Sürdüm ağa, qayaqqa yo'l oldi ağa? Qalang ishine bo'ladi. O'tlar uzoq bo'lsin ağa. Savun sıyırga o'ng bo'lsin aytayıqpa? O'ng bo'lsin. Al, necha bo'ldi ağa? 19,500,000 deydi. Balası tanama naşarma. Naşar kindiga ele tushmagan, bir haftaning oyoq-oyog'inda tuğumuna kelsek, biroq tug'gan, bestima, nechayin tug'gan? 3ta tug'gan. Bo'ldimi ağa? Jaqpay qoldi. Bizning aytgan gap jaqpay qoldi. Bo'ldi, aman jiring. Iki tug'gan desang, jag'atni. Durus ya. Aybiru. Haqiqatni aytsang hech kimga jaqpayma. Negizi jag'imbozlangan жақсы emas ya bulay. Al ağa, o'ng bo'lsin. Birevi to'qdi, birevi qo'shqar ya, ikkovi da qo'shqarma. Mına usta to'qdi, mına qo'shqar. Necha bo'ldi ağa? 3,800,000. Ikkovi birden 3,800,000 ga algan. Al, o'tlar uzoq bo'lsin, qorang'isi to'lsin ağa. Gap yo'q. Al, necha bo'ldi apa? O'ng bo'lsin. Nechaga oldi? 2,500,000 ga algan. Bo'ladi, gap yo'q. O'tlar uzoq bo'lsin, qorang'isi olsin. Qayaqqa
endi? Gigant 6-жол bo'ladi. Aman jiringlar. Assalomu. Rahmet Nurg'un. Bo'ladi ağa. Apa. Au, 18 milyon bu. kegilishi Azamat ağa. Assalomu. Neşe 18 kaldı. Shimbayning savdogarlari ne deysin? Şimbay'ın savcılarına. Жалғас қызметте. Так, неше дедіңіз? 1 milyon 800 kaldı. 18 миллионға алдық. Туу бойынша рекорд. Көңіліңізге келе ме, келмей ме? Тісі қалай? Тісі болады 18 миллионға болады. Бүгінгі арзан негізінде. Kegilde kaçta aldık da? Келінде қалды алдық. Vermeytin ballardan buraya olur. Баласы нашар болады. Жаман емес, маллығы қараң. Бүгін сауынлы зият болып тұрған кезде 18 миллион сом пулға алынды. Гәп жоқ. Отла ұзақ болсын, қораңыз толсын. Екінші күн қандай болып жатыр Кегейілде базар? Яғау, бұйырса мен баруым керек болып тұр. Көп адам сорап жатыр, неге бармай жатсаң? Кегейіліне күшейту керек. Kegilde küçüğüydü. Dikan bazar koşulmasa küçülmüydü. Дихан базарды екінші күнге ме? Olmay mı ballarına? Ава. Katemeye mi hocam? Енді білмедім. Bazar. Болды аға, аман жүрің. Болады аға. Біз бағана көк сауын іште 25 миллион сомға міне алып кетіп баратыр ағалар. Қайыққа жол алып баратыр. Қалқабатқа. Баласы Танеки. Анасының ішінде де бар ма еді? Буаздың 2 айлық өтпеді бағана 3 айлық па. Сондай деп айтқандай болды. Мында. Ол Қалқабатқа кетті ал 25 миллион сом пұл болды. Гәбі жоқ. Әне 7 миллионнан қайтты дейді, зор қошқар екен көз тимесін. Еті де бар, 7-ден қайтып баратыр. Сатамыз деп жатыр 7 миллион. Қайтып баратыр 7-ден. Неше болды қашар? Ассаламу алейкум. 11 миллион 200 бағуға алып атпыз. Гәп жоқ. Ассаламу алейкум. Жетіге шықты бермей алып қайттым. 7 миллионға шыққан қошқарды қайттан бір түсіре жақсы. Толық обзорды ағамыздың өзі айтacak. Неше жасар бұл аға? 3 жасар қошқар. 3 жасар қошқар. Қойға қосуға бола береді. Ава. 1 жыл қостым. Екінші жылы қосуға болмайды, өзінің қостым. Ава. Мінекей. Енді 7 миллион сом пұлға сораған бермеген. Аз-маз қосса бережек түрі бар. Бермей алып қайтып баратын. Тәме қандай аға? Тәме қандай? 8 болса беремін. 8 болса 5 беремен. Мәнзіл сізде 6-ның жолы ма еді? 6-ның жолы. Ава, Консабет кітар еді. Ава. Телефон нөмір неше аға? 724. 724 0131. 0131 90 бола ма коды? Коды 90 екен ава. Болады, аман жүріңлер. 8 миллион сом пұл болса беремен деп жатыр. Бағана Зафен ағаң сатқан сауыны неше болды ағалар қане? Сатпады ма? Сол емес па мынау? Онда мен алжастым. Нешеден қайтты аға? 20 миллион 300-ден қайтты. Баласы Танеки. 4-5 айлықтың шамасында туымына келсек нешіншісі мынау? 5-ші баласы дейді мұнда. Күніне 5 литр сүтке гарантия жігір баспағынан ауыстырғанда 20 миллион 300-ден қайтты базар. Телефон нөмірі айтайық па енді бұған аға? 99 713 84 53 байлансамыз ағамыздан толық мағлұмат аламыз. Мәнзіл аяқта аға? Қасыма өзі деген Шымбайдыңшы. Ал болады аға, қайтқан малда қайыр бар. Ал бүгін екі інімізді көріп қалдық. Атың кім ол? Алмазбек. Рахманбек, молодец. Ағалы інілема екеуіңіз сөрлерде тұрасыз. Нешінші класс? 6. Давай көбейту беремен. 6 көбейту 6.
16, 4 көбейту 5, 20, 7 көбейту 8. 56, Oh, 8 көбейту 7, 56, 9 көбейту 5, 45, 5 көбейту 9, 45, 4 көбейту 9, 36, 9 көбейту 4. 36. Bazar жоқ, молодец. Sen de işinci kalsın. Endi birinchiga Енді бірге бар ama. Молодец, gap жоқ. Қайсы мектеп? 36. Партсез. Молодец. Аман жүр, сәлем болса айтын ғана екеуіңіз тұрың бір жерге. Ағалы інілі емес па? Ава, сәлемді айтамыз, кімге айтамыз? Үйде отқан мама папаға сәлемден ғана. Болады, аман жүріңлер. Бүгін мал базардың басына саламан бұйырса. Яқшы, тауық базарға баратыз ба? Ава, болады, аман бол. Мен жа тауық базар түсіріп жаңа кетіп баратыр ем бол. Яқшы. Ава. Так, әзір алынды мінеге 20 миллион пұлға алдым деп отыр. Міне қамсат. Басвағы тана, басвағы бір өткен. Так, сүтіне кесек неше литр деді? 5 литр сүт береді деп айтқан мұнда. 20 миллион сом пұл болды ал. Гәп жоқ. Ава, екінші центрға баратыпты дейді. Өз 4 центр ме еді? Ава, екінші центрда құда қалесе мына сауын барады. Туымына кәсек 4-ші баласы. Ава, баласы тана. Гәп жоқ, тана 1 айлықтан өткен баласы. 5 литр сүті бар деген. Неше болды аға? 22 миллион сом пұлға сатылды. Баласы тана. Баласы 2 айлық па, 1 айлықтың шамасында. Туымына кәсек екінші туыма. Süt неше литр sütке гарантия деді? 6 литр. 22 миллион сом пұл болыпты. 6 литр sütке гарантия. Сауын базарда әстен бір шеттен түсіруді басылаймыз ал. Бірінші туымы қашар баласы тана кен. Баласы неше 3 аптектің шамасында мұнда жейді. Кішкене үркін кіреп бітті. Бұл бірінші туымы. Содан кейін нешеге сора батыр ағала? 17 миллион 500-ге сора батырды. Неше литр сүті бар? Бір-бірден күніне 3 литрдей сүті бар. Баласы? Баласы нашар екен. Баласы 2 айлықтың шамасында 3-ші баласы деп атыпты. Bakın eceğine. Күнін Мәкке ауылдыкі деп атыпты дейді мұнда. Базар 16 миллион сом пұлға сораған, бірақ елі берілмеген. Баласы нашар. Шакалок. Болды, аман жүріңлер ағалар. Nişeli? Balası tana ya mı? Balası tana bu 5 aylıktın şamasında. Kumnakisi toğan 22 deydi. 22 of. Жиырма 2 миллион сом пұлға сора батыпты, бірақ еле берілмеді. Қосасаң деп батыпты. İçinde zene біреуі бар деп батыр, 2 ай болған. Қашқанына. 22-ге берілмей жатыр. Алынды ма? Satın. Al, pazar bersin. Так, 18 миллион 600-ге алынған бірінші туымы. Баласы нашар. Sütüne gelse күніне 1 litrden 2 litr sütü var әзірше. Bunda 18 milyon 600 deydi.
Durs aytdınız. Evet, hani işi böyle tutsa aynı. 19 diyor. Ben Azamat. Yok ayağı şey 19 19 milyon sorabatı balası teneki. Tuğumuna gelsek ne işse. So birma yekima sonda imeyiz. Kishkantay bu tuğulan balası ya nege ki. Aldım forması. Gününe su 4 litre diş sütü var. Kögün algan. 19 100 oldu. 19 200 oldu. 20 yatır eli. 8 aylık buğaz alıngan. Bir ayın oyak bayağına tuvadı o da kalesi. 20 milyon 700'ge alğanı. 20 milyon 700. 20 milyon 700. Bak tursa ayt yaxşı. Alamam. Tursa alaman diyor. Maldın formasına gəb yok. 20 milyon 700. Akşasına da gəb yok bırak. Mesela. Ortaşa savunların biri tek yetecekse. Bir aydan tuğa koysa. Bir aydan sal ziyatla vakti var yapsaydı. Müdürsün tübe attın mı? Algan yok otur. 22. Hani 23. Ya, Sonra ya, peti öyle ağzında pul koy bana. Yet buraya. 25 liraya koy. 27 liraya koy. Kaçın var. Siyaset bak. Şimdi 20 milyon 500. o düşkün müydü? Bak açayım kadar. 22'den 120 kaçarsın. Açma. Buraya almıyorsun kaç. Ya hocam. Ben ama ben ama adam aytmaz. Çok sözünü bakır vardı bana. Bu arada buna beruni iş ağanı alır. Bana azıcık alıverin ha. Azıcık alıverin. Aldım. Buraya almıyorsun kaç tane aldın? Bakın ağaç kısanaydım. Almayayım. Ayaksız da bakma kolun sürüyor. 21 3 yılda alamam. Yer kap var ama. Ben buraya bir şey kuruyun. Ben Miyem taraflarıma. Bir de yengin var. Sizge bir kap var. 200 son kaç aldım. Ya düşkün mü düşkün diyor. Baylan ayı. 20 milyon 800 oldu. Milleti ölmedin mi? Benim bu kadar insan Konuda kayıtlı olur. Açmaz mı sana? Aldım 20 milyon son baylan ayı. Oldu abi. 21 milyon son pul oldu. Mesela. Savun sıyırlar satuğa kesiniz. Beruni iş ağağa beru gerek. Tars post aldım. Sıkıntı. Balası teneki. Yok. 3-4 aylıktın şamasında tisi bırakmına uç. Bir nüvedi jügürdi bop kalan negizinde ya. Tisi qanday dağa mınanın. Kishkantay ya tisi. Siz түсіп atқан жоқсыз, қорқудың керегі жоқ. 21-asr. Xullas айтпады, тісі бірақ кішірейіп қан, жағы хаққа кетті бөлуінің шаға. Со біледі. Үстіне келсек сүті бар еплеп. Қараң burada. Hoppa. 4 litrдей sütü var. Көкке тойынған. Ана жаққа кетіп қапты ғымында. Tisi kishkantay biroq. Sonda da satıldı. Tek balası teneki bo'lgani uchun. Mına savunumuzning arzuvi saz deydik. Aldı betde o'ristiki bo'lgan julib jiyib berganiga aldı bet keteyin deganda. Bo'ladi.
2 жасар тай дейді. Еле мінілмеген шығар бұл. Мінілген дейді. 12 миллион 200-ге алынды. Айғыр 12 миллион 200 мыңда. Ақша саны алып атыпты мұны. Оларды кәбі жоқ. Кілең болады деп ба. Ал торат болады, жасы нешеде болады? Жасы 7 жасар дейді. Бұны малға мінуге болады. Бола ма? Бақсаң бола береді. Формасын көріп тұрсылар. Үстінде кітті бір-екі биезлері бар. Биез емес па? Тара жіберу керек. Тырналған. Шарапаттин Мақсым ағадан шыққан дейі бар. Зарапаттин Мақсым ағадан. Не заты бар? Тамғасы бар деп атқан. Авамында. Неше айттық, нешеге сорап атыр. 14 миллион сом пұлға базар сорап атыр. Азмас қоса берейін деп атсам ба? Тәме көплеу нешеңді береклер шамас. Бар ма? Телефон нөмір неше? Неге шарт емес? Айт. Салай ба? Oldu yaxşı aman bu. Assalamualaikum amasba. Bunu nüye dep qanday ma'lumotlar beramiz? Qaqpa o yoqda eshitsa. O canın sağ olasın. 11 millionga so'rab oladi. Bunun bir özünü 11 milyon so'm pulga so'rab atır. Menilmegen ba, menilgen ba? Menilmegen. Semiz. Ayğır. 11 milyon so'm pulga so'rab atır. Biroq ele bo'lgan bermayapti. Semiz. Soyuğa mı sonda bunu? Soyuğa. Sonda soysan neçe kiloday bo'ladi bular? 170 kiloday bo'ladi necha. Sonday berem ani? Yo'q. 170 kiloday. Jo'ng'ishqada yurgandi. 11 milyon so'm pulga so'ralib oldi. Hoppa. Qaysi? Qo'noq. Qayerdan kelgan? Qozog'istondan kelgan, Aqto'dan. Açtık o. Tek savda bo'layotgan ekan. Ma'lumotlarni beramiz. Qanday necha jas? 3 yaşar. 3 yaşar? 3 yaşar. Masalan, men bir 8 yaşar şelsem 3 yaşar deydi. Ayğır menelgen önerleri qanday endi buni? Bir qamchi öneri var. Irilige bo'ladi chamanimiz. O necha aytadi? 15 aytamiz, bozor necha deydi sonda? Pazar 12 deb. 12 milyon so'm pulga so'rab atibdi. Shamaga keldimi, bormi? Yele bor. Qayerda manzil? Qaraözekda. Telefon nomeri necha? 77lik 620 25 Baylansam to'liq ma'lumotni u egasining o'zine olamiz. Kemla yegiz yigit tushirik video. Ave. Assalamualaikum Shumbay eli videolarga 200 ming pasport jиналса, екінші несін видеосын түсіремін, қазір бірінші видеосын түсіріп отырмын. Осы videoға көп лайк басың, паспорты жиналсын. Сөйтіп, бұның бағасы 12 миллионға айтылып жатыр, ала бересіз келің. 12 миллионға сорап жатыр. Сорап жатыр. Келің аласыз ба, алың. Атлар көп біздің базарда, Shumbay ат базар. Базарларға келе берсеңіз, атлар сіздерге бәрі алып кете бересіз. Так үйіңде не бағып жатсаң, үйіңде бар ма? Қазір атлар бағып отырман, мал бар, түйе бар. Солардың бәрін бағамын. Manzil қаяқта, үйің қаяқта? 50 жыл қаласында. 50 жылдықта. Қашан видеоға түсіреміз?
Sen uyingdegiler. Ya uyingdegiler qoraga adam жақылlatpa deb aytama. Bazardan adam alып келеміз. Ауа семіргеннен кейін сатамыз. Bazarda. Үйіңдегілерге айтып көр, онда бір видео шығарайық деп. Ал аман жүр. Ал буаз базар түсіруді баслаймыз. Тарғыл буаз. Так туса 4-5 туады, нешен туады? 4 туады. Еті жақсы екен қараң. Неше айлық буаз? 7 айлық 7 айлық буаз. Так неше айттық, нешеге сорап жатыр? 20 сом айтып отыр. 20 сом айттық. Базар 16 миллион сом пулға сорап жатыр. 7 айлық буаз дейді. Bir жерде бағылып тұрған еті семіз екен. Базарын берсін зор. Иесі қашты, яқшы түсірмейміз. Assalamualaikum. Daimмен бірге базарлап жүрсіз. Қазақстандық туысқандарына хаммасы сәлем. Ажапаларға, ағаларға. Болады, аман жүрің аға. Үзішілер көріп атыр, Ахмет қызметте. Так, неше айлық буаз аға? 5 айдан өткен еле генжелеу екен, туса 3-ті туады, нешен? 3-ті туады. Формасы болады, орташа сауынларының бірі болады. Бақасына келсек неше айттық, нешеге сорап атыр? 15 сом айттық базар. 13 деді. Базар 13 миллион со шамаға сорап атқан екен. 13-ке сорап атыр дейді. Кейінгі буазды көреміз, туса бірді туама я екін бірді туат дейді. Мұнда малдың формасын көріп тұрсылар. Гәп жоқ, әрі, ұзын бел екен. Туса бірді туат, неше айлық буаз? 7 айдан өткен, 1,5 айдан туады құда қайсы. 25 миллион сом пұл айттық. 20 миллион 500-ге сорап атыр. 20 миллион 500 болса несі қалды енді бұның сауын сиыр аламыз ғой. Деп айтсам қапа боласы ба? Олар деген Ава дұрыс. 20 миллион 500-ге бермей атыр, неше болса береміз аға, бұны шамаға келді ма? Аз-маз қосса беріп береміз, 100-200 мың болса да беретін түрі бар, кітті қинап көру керек. 7 айлық буаз. 7 айдан өткен, 1 айдың ояқ баяған тұр. 99 145 7806 байлансамыз толық алсаңыз болады. Буаздың бар. Мұнда. Үзейдің жігітлері қызметте. Ахмет басырөлерді. Бұға басар беңілі жігітлер. Буаз баға? Генже буаз. 5 айлық па не? Неше айлық? 5 айлық. Туса нешені туады? 3-ті туады, құда қалесі. 3 я 4-ті. Так, бақасына кесек нешеге шықты базар? 16, 800. Құр 16-ның өзі. 16 миллион сом пұлға соралған. Бірақ елі берілмеген. Үш қашар бір жерден сатылады деп атыпты. Үшеуі де нашар 6-7 айлықтың шамасында. 8 сомнан айтылады. Так, 8 сомнан айтылады. Нешеге болса беріп береміз сонда? Келс беріледі ғой. Келс қайтып беріп береміз. 8-ден айтылып атыр. Telefon nömrü nişi? 99 551 52 11. Baylansam ağamızdan to'liq ma'lumot olsangizlar bo'ladi. Al bazarini bersin. Bundan so'rab atır.
4 aylıktın şamasındağı kaşar. Tanıyman o. Özbek'ti mi? Tanıyman o. Arzga verildi. Murat ağa nişige sorabatsız. Qarzga so'ravadim men. Qarz. Avva. Yo'q, siz minani. Ular 5 million. 5 millionga so'rabatsiz. 5 million so'm bo'ldi. Nishi shamaga keldi deymi yo bar deymi? Buni sultondan ag'an ana bunda 3-4 bozorunda. Ava. Qimmatlangan yer bozor qaytdi. Anda o'tdi. Men aldab sotganda. Sultan Sultan ağa emasmi? Avva. Aldab sotganda qasit yo'q. Endi qayda berdi? U ko'tarmaydi u ag'ani. Ko'zet sultondan bir ko'zet. Hani ko'zet. Aldab o'tirgan odam degan. Ko'rsatdingmi? Ava 5 millionga so'rabatsiz. Endi bular bir sengi Dixanlar senedi o şey yapma. Bo'ladi, aman jiring ağa. Bo'ladi ama. Inson bersen aldım men ko'raman deb. Baslayın ağa. Allah'a selam aytib berish. Mahmud, Oralboy, Sava, Rossiyada Tumen qalasında. Almatda жалғасқа сәлем. Bo'ladi, aja, aman jiring. Neçe qildi? 6 million 800 ga so'rayapman. 5 aylıkın şamasında kaşar. Salem de aytamiz. Vay gol. Almasa attı be. Kazakistan'a koşuyor. Sunbay gidiyor. Privet Sunbay'dan. Ha, bol zor çıktı. Ondan geliyor. Davran ağa neşegi? 9 milyon so'm pulga so'rab atibdi. 90 gla go'shi bor deydi. Kaşar. Tana bazar sürüdü basayımız tana kiyilirdi. Ağlağa neşege çıktı? 15 milyon so'm pul ayttık bazar. Bir jasına tolgan bunu. 12 milyon so'm pulga so'rab atır bazar. Bo'ladi gap yo'q, bu yoqdan mani savdosi bo'layotir. Bu da bir jasına tolgan. Al neşege chiqdi ag'a bunau? Sürmey qo'y bo'ldi. Tak. Al. Neşege chiqdi? 10,5. 10 milyon 500 ga chiqqan. To'sbetdan bir xabar olamiz. Gap yo'q. 4-5 aylıkın şamasında. Aslında ko'p. Ya, жаңа keldi, o'dirsiz. 10 milyon 200 devadır bazar. 10 milyon 200 ga bazar so'rayapti. 11 milyon 200. Bize түсірмесең болды. Ha, bo'ldi. Al bazarni bersin o. İşe. 11'den aytıyorduk ben. 11'den aytyapmiz bazar neşeden deydi? Şu 9'ga so'radim. 9 milyon so'm puldan so'ragan bazar. Süreyim bak. Neşege qo'samiz? 11,5 ga qo'sasan deyapti.
Targ'il neshiga chiqdi ag'a? 1 жасар. Aslan. 1 жасар басмақ 11-200-ге chiqib turibdi. 11 million 200 ga bozor chiqib turibdi. Biroq ele o'g'an berilmaydi. Azg'antay qo'shsa bezib beraman dedi. Telefon nomerni aytaylik bag'a. Yo'q, shartimiz so'rab turibdi. Azizlik. Shart ekan. Bo'ladi ag'a. Aman jur. Baqa bratan. Shimbayskiy. Al targ'il. Tanimasang targ'il al deb olgansiz ku. 1 жасына to'lgan. Eti жақсы. Bugun arzon deb atır bilmayman endi. Satuvchiga arzon, aluvchiga qimmat bozor. Neshiga chiqdi bozor? 13 million 500 ga chiqqan bozor. Ishe bo'lsa berim, shamaga kelmaydimi? Shamaga kelib keladi. Kelib keladi. 13,5 ga chiqqan bozor. Bag'atın zo'r. Bir saatdan beri. Şaka, bana ameliyat. Abu. 500 600 sana var 500 verip erzak kımmatla bırakacağım. Arızat ol. Hayret. Ya alkış. Hayret. Maket. Öyle 700 600 bir satak satacak ha. Allah koysa 500 yıl 600 yıl deb atib, necha 500, necha 600 biz. Arıq deb atibdi buni. Arzag'ina sotuvimizdan bordi. Necha sonda? 10 milyon 600 ga alıp odatımı 500 de var. 10 million 600 ga ala qo'y deb atdan 10 million 500 so'rab atibdi deydi. Arzag'ina bizning sotuvimizdan bor deb atdi. Bo'ladi. Nişege sattık kayısın. Aldı kayısı. Anama. Nişe. Ekiyim bir yerden. Nişege. 32 milyon 400 ge. Yarım kulak o dedi. 34 dedi valla. Ekiyi 32. O berbattan o. 33'e sorabadı. 33'e sorabadı. Al. Assalomu alaykum. Nechega so'rayotgan? Nechega chiqdi ag'a mana? 2 жасына шамаласып кеткен екен, 1,5 жасар деп qo'yamiz. 17 million so'm pulga bozor so'rab atgan, biroq ele berilmagan. Ola bozor emas. Ikkovim bir yerda necha deb atar? Qaysisini so'rab atar? Bunaqmi? Nechega? 12 200 12 milyon 200 ge. Acaba odan kan oldu. Ya ona o ya bu nasıl vermek bu? Adam parasını ver. Hayır. Kur'an bulur. Ha? 12 Ya onu ver. Ver. Ya bitti onu. Allah ver. Adam parasını ver. 12 500 ge so'rab atar.
On iki yarımga so'rab atır, 13 yılda al deb atır. Ya? Asqar ağa bazarda 2 jasqa mınav? 14.500 bolsa beraman, mınav? 15.5 bolsa beraman. Al keyingi tanani ko'ramiz. 1,5 jasar deymizmi yo 1 jasarmi bu? 1,5 jasar, aha. Bonusga 2 sirg'asi bor. Nechega chiqdi bu men bazar? 14 ga so'rab atibdi. Bu yili ko'kka ketmaganmi yo ketganmi ko'kka? Ko'kka ketgan ko'kniki. O'rsning mali 14 ga bazar so'rab atib. Biroq azmas bo'lsa berajak. Ha, tamam bor deydi. Azg'antay tamam bor deydi. Negizi 15-16 ning mali deb atib. 14 ga azg'antay qo'shsa berib beraman deydi. Otuz bir altı. Assalomu alaykum ağalar, amansizlarmi? Az yollar bo'lsin. Nechiglar go'shtga qo'yib oldik? 270 kilo, 31 milyon 600 ga alindi. Buna ikkovi alindi deb atibdi. Ertang Shimbayda nomeradining go'shti so'yiladi deb aytilyapti. Al. So'y. Turli salmoqda 69 mingdan bosib oluvga alingan ikkovi. Nomeradining go'shti so'yiladi deydi Shimbayda. Al necha aytdik 2 yoshdan o'tgan go manav ya. Savdo bo'lyaptimi so'rab atır. Nechaga so'rayapmiz? 19 millionga bozor so'rab atır. Shamaga keldimi endi bag'atni tana. Ya mal. Qalaniki. Bag'atni. 19 milyonga so'rab atibdi. Azmas bo'lsa berajak. Assalomu alaykum. Al. Bag'atin necha jasar manav? O'tgan deb atibdi. Neshiga chiqdi bozor? 20 ga so'rab atibdi. 26 ava. 26 milyon so'm pulga so'rab atgan. Berilmedi biroq ilovo. Al ko'k. No, necha 2 jasar deyikpa, necha jasar? Al. 2 jasar bor. Yilida baqsan ko'taradi, qara. Bag'atimiz zot biroq. Hozirda yet jaman emas. Onu da aytaylik, mallig'ina bir baqa beramiz, qarang. Gap yo'q. Paspetdan ham bir xabar olamiz. Ay canın sağ olsun. Arasında opera aytaman deydi. Neçe ayttık ağa buған? 25 milyon so'm pul ayttık. Bazar neçe dedi ağa bunu? 22 milyon 500 ga bazar so'rab. Biroq ele oğan berilmedi. Telefon nömrü aytayıq ba buған? Ağa? Telefon aytayıq ba? 99 954 73 91 baylansamız. Sorza. Bazar versin ağa. Assalomu alaykum. Amansizlarmi? Harman. So'rabatsizmi? Nechega? 30 milyon so'm pulga so'rabatman deydi. Bu aldı betden bulay to'lsib ketdi, sonda qanday bo'lar? Eli artda jo'qlar. Mo'yinliza.
30'ga sorap attan. Nişe bolsa beremen deydi endi ağa bunu. Aydın bilmiyor. Buna oy ona yattan düşüp şeyini kalta karaydı. Az tuttu. Sözü batsam onlara. Yok. Sonra atın. Yok. Sana sonra bak. Benim sonra kalta karaydılar gelip tüzüktüler. Tak 30 milyonga soralgan. Qayerdeki ağa bu? Qasımöz. Den kelgen. Қазақ ауыл 3-ші ауылдан келген. Енді сораулар бар. Мәселен бұл көктен өзін алып кетті ме сондай дәрежеге? Жемде тұрыпты дейді ава. Көк пен жем двойной берген ғой. Алды беттен мойын бетке бір бақа береміз, кәп жоқ. Дұрыс. Так 30 миллионға бермей атпыз. Неше болса бере жапсаға шамаласты ма? Азымас өтсе беремен деп атыпты 30'да. Тарезіге өлшеп көрмеген шығармыз? Өлшеп көрміз. 30'ға қосуға сізде қандай болып атыр? Енді арзан doğru gelmeydi. Тура келмейді дейді. Koyasınız zaten üstüne. Ава. Болады. Terziye varsa karşı aşık olan. Yaptık tur karşı. Ол сәлемді айтамыз. Selam Ahmet Ağa. Болады, аман жүріңіз. Ал ешке қой базар түсіруді басым 4 миллион 150-ге алдым деп атыпты мына. 4 миллион 150 болды. Неше кило көші бар сонда бұның? 38-40 килодай көші бар деп атыпты. 4 миллион 150-ге алынды. Бес қой бір жерден сатылды 3 миллион 150 мыңнан. 3 миллион 150 мыңнан. Елу. Етлері жақсы ғой, елі де бағаман деп атыпты. Жас қойлар сақлауға. Етлері жақсы әзіргі уақытта да. 3 миллион 150-ден. Тақта көпірге жол алды. Қаражөкке. Сізді постоянно тақта көпір деп ойлайма, Қаражөкке. Жоңшқа престі жеп өседі енді құда қалысы. Болады. Қораңызды olsun. Ақша саналып атыпты. Нұрлыбай аға сатты. Ассалаумағалейкум. Қойма бұл? Нешеге алдық? 3 milyon 600. 3 milyon 600'ge aldık. Nişe kila göğüşü var sonunda bunun? 30 dedim bana 25 yapayım. Nurlubay ağa 30 kila degen, siz aluşu 25 kila. Bağıға, Buxaraga jol aldı. Koygo bul ya? Koygo kaç kadar yok? Kaç kadar ya? Koygo, Qo'shqar emas bu. Koy 3 milyon 600'ge. Bo'ladi, gap shu. Ana bu. Al qo'zi Qo'shqar nechega chiqib atır ağa bunu? 3 so'm aytaman. Bazar necha dedi? 2 milyon 400'ge so'rab tuttu, bermey turibman. Qo'shqar emas, Qo'shqarma, Qo'shqar ekan. 2 milyon 400'ge bermey turibman deb atibdi. Gap yo'q. Qo'zi to'qdilar qo'ya Qo'shqarma. Qo'shqar bunisi, anavisi qo'zi Qo'shqar. No? Ол да Qo'shqar ekan. Ikkovi da Qo'shqar, uzun bel ekan, qarang. Limuzin paroda. Ağalar akelgan. Necha so'mdan chiqdi bazar? Bazar mı? 2 milyon 800, 2 milyon 900 so'shamadan so'rab atibdi. Biroq ele berilmedi. 3'ten o'tsa berajak turi bor. 3'ten bo'lsa berib beraman deydi. Manzil qayerda edi? Shahaman. Telefon nomerni aytayappa? Yo'q, kerak emas. Kerak emas. Bazarni bersingiz o. Bunda 29, 28 so'shamadan so'rab atibdi. Bugun negiz bazar arzonlama ya? Bazar arzon. Ha, bazar arzon. Bo'ladi, gap yo'q. Ağalar aman bo'lma. Al, oң bolsun, bari bir жерде neçe boldu ağalar? 2 milyon 200, 2 milyon 300, 2 milyon 400. Analar 2 milyon so'mdan ekan bunalar. Bari Qo'shqar ekan.
Ала 23-24 со шамада. Қайыққа жол алды? Қамсарыққа болады. Отла озақ болсын, қораңыз толсын.